في ربيع
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Ketujuh, engkau pelihara akan lidahmu daripada mendoakan atas seseorang daripada makhluknya Allah Ta'ala dengan doa-doa kejahatan. Dan jika ada seorang itu menzalim akan dikau sekalipun, maka jangan engkau doakan atas mereka itu dengan kejahatan, dan engkau serahkan perbuatannya itu kepada Allah Ta'ala. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, innal mazluma la yad'u ala zalimi hatta yukafi'a thumma yabqa lil-zalimi fadlun 'indahu yutalibuhu bi yawmal qiyamah. Artinya bahwa seseorang dijolim oleh orang, kemudian sungguhnya berdoa iya atas orang yang memzalim akan dia itu, doakannya nang kada bagus, hingga dibalas oleh Allah Ta'ala akan dia, dikabulkan doanya itu dan jadi balasan. Apabila doanya itu melebihi balasannya itu daripada kejahatannya, kemudian ada tinggal bagi orang yang jolim itu lebih daripada balasannya. Mengambil sandang, kita doakan muak darah, mati tebirangkan, kubul misalnya. Nah, maka menuntut ia kena sinang maling tadi akan orang yang dizalimnya itu, yaitu nang mendoakan tadi dengan dia pada hari kiamat, karena balasannya lapis. Jadi kita semua umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berusaha berikhtiar agar membiasakan mendoa-doa yang baik-baik. Doa yang bagus-bagus yang keluar dari mulutnya kita. Karena doa itu juga gambaran hatinya kita. Kalau hati kita baik, insya Allah doa kita juga baik. Kalau hati kita jahat, bisa jadi doa kita pun jahat-jahat. Dari karena itu Sayyid Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani radhiyallahu anhu, beliau itu berwasiat dibaca habis sembahyang subuh, Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad, Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad, Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad, Allahumma jibur ummata sayyidina Muhammad. Dibaca 4 kali. Maka orang itu akan dimasukkan golongan orang-orang saleh, wali-walinya Allah Ta'ala. Karena akhlaknya orang saleh, wali-wali kayak itu. Barang siapa membaca istighfar 27 kali habis sembahyang subuh juga, astaghfirullah li walil mu'minina wal mu'minat 27 kali, dia digolongkan orang saleh, orang wali-wali juga. Bihim yurzaqun, bihim yumtarun, bihim yurhamun, atau kama qala Nabi. Rezeki datang sebab orang yang membaca istighfar 27 itu. Rahmat turun karena orang yang membaca istighfar 27 itu.
hujan pun turun membasahi bumi hingga kedatangan kepanasan dan kegersangan lagi, sebab mereka itu masih ada di muka bumi, yaitu wali-wali abdal yang cirinya selalu memintakan ampun kepada Allah buat dirinya dan buat orang lain. Semoga kita termasuk orang-orang yang diberi petunjuk oleh Allah. Mulut ini mudah-mudahan jangan pernah lagi menyumpahi siapapun, apalagi melaknat siapapun. Apalagi yang dilaknat itu adalah wali-walinya Allah, apalagi yang dilaknat itu adalah sahabatnya Rasulullah, apalagi yang dilaknat itu Rasulullah sendiri. Jangan kita biasakan. Secara logika aja, menyumpahi itu kada bagus. Mudah-mudahan kita selalu menggunakan mulut ini mendoakan yang baik-baik. Nah, terutama kepada istri kita dan anak-anak kita. Jaga mulut ini. Sederhana, Nabi memberi bimbingan, ridha Allah ada pada ridha kedua orang tua. Ridha Allah juga ada pada seorang suami terhadap istri. Nah, tapi susah untuk mengamalkannya. Berapa banyak orang nang tercabur kada kawa menggawi, kuitan menyumpahi anak, kuitan pun akhirnya mendoakan anak nang kada-kada, dan malah berucap unda kada akui nyawa anak unda dunia akhirat nyawa masuk neraka juga. Emosi pun bertambah-tambah, doa pun nang kada bagus terucap. Suami juga hati-hati mendoakan nang kada-kada, nang kada bagus. Jaga dahan nyawa jadi hantu, mendoakan bini. Dahan nyawa muak darah, mendoakan bini. Kabul mati jadi hantu. Nang pemulaan dielanginya kan siapa? Nang mendoakan lo nangnya. Apalagi zaman sekarang, anum-anuman sudah kawin, hanya umur 9 tahun kawin sudah. Ada sedikit masalah emosi, langsung aja ikam kutalak 100. Emosi membara, marah pun menguasai, akhirnya mulut berucap, nyawa unda talak 100. Hukum di dalam agama, orang yang mengucapkan talak 3 adalah jatuh talak 3. Hukum dalam agama, orang yang mengucapkan talak 3 jatuh talak 3. Jadi bukan jatuh talak 1. Jangan diubah-ubah hukum. Jangan dipermainkan hukumnya Allah. Lau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatim minas sama' walakin kadzabu fa'akhadnahum. Seandainya orang-orang di satu kampung, satu provinsi, satu negara beriman dan ma'asi, bertakwa kepada Allah, turun rahmat, turun kasih sayang. Tidak akan ada terasa kesedihan, kesusahan dan masalah-masalah. Walakin kadzabu, tapi mereka mendustakan aturannya Allah. Jangan diubah-ubah hukum. Kasihani Rasulullah
23 tahun berjuang, matinya aja lagi kada. Kasihani Rasulullah, hijrah dari tempat beliau dilahirkan dari Mekah ke Madinah. Kasihani Rasulullah, menangis, sedih, mikirkan umat. Kita umat harus bersyukur, gembira, senang jadi umatnya Rasulullah, bukan malah mengubah hukumnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Talak 3, bilanya hendak bebulikan paksa kawin ke lain, hukum. Ulun banyak datang orang bertakun-takun masalah, ya kada kawa-kada hukum harus disampaikan. Bila talak 3, lelakiannya hendak membulike, nah si biniannya kawin dulu ke lain, mbah itu ampihannya ditalaknya juga pulang, beda juga nyarai bebulikan. Amunnya kada kawin lagi bebiniannya, kada kawa bebulik-bulikan. Nah, kalau talak 3 yang diucapkan itu jatuh talak 1, berarti boleh bebulikan. Kalau boleh bebulikan berarti kawa rujuk. Kalau rujuk berarti jinah. Siapa yang nanggung dosanya? Apa yang nanggung akibatnya? Jadi mudah-mudahan kita doakan anak-anak mereka mudahan jadi orang saleh. Itu biasakan mulut begitu. Tengah malam bangun salat tahajud, ya Allah anak ulun mudahan jadi wali. Jangan lihat bentuk rupa kelakuannya. Hari ini mau obat, esok berjual obat. Kebanget nih. Hari ini melacur, esok jadi gigolo. Nang bosnya. Jangan lihat keadaan. Tetap, ya Allah, jadikan anak ulun wali. Jadikan anak ulun orang saleh. Jangan pernah berubah doa dan doa. Memang godaannya menyeraput. Diulu-ulu anak. Dicengangi anak. Ditinggalakannya berjauh lah. Lalu sangit saja. Lalu emosi aja, lalu bocor aja. Ikam lain anakku dunia akhirat. Oh, siang anak. Kam kada kuridai dunia akhirat. Kesian. Sederhana padahal. Ridai anak selamat. Tapi susah untuk mengamalkannya. Kada mudah. Berapa banyak kuitan-kuitan tercabur. Kada kawa mengamalkan malah menyumpahi. Laki. Mudahan. Syekh Seman udah berpesan kepada kita wasiat seperti itu. Rasul pun membimbing kita agar mendoakan agar dapat rahmat, dapat keampunan. Serta dalam kitab-kitab sudah tertulis umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apabila menyembahyangkan mayit itu sampai 40, maka almarhum dan almarhumah dapat syafaat. Ini hebatnya umat Nabi Muhammad. Bahkan dalam khasaisun nabawiyah 3 orang aja sudah mampu beri syafaat. Bahkan 2 orang, 1 imam 1 makmum bisa beri syafaat kepada yang mati. Tadi berapa orang yang menyolatkan almarhumah. Beliau sakit berangkat umrah di Madinah. Di rumah sakit meninggal dan rencananya akan dimakamkan dekat dengan Rasulullah di Baqi' samping Masjid Madinatul Munawwarah. Orang yang meninggal di Madinah lepas daripada azab api neraka. Untung kono, untung besar, dan Nabi yang akan langsung mengurus segala-galanya, memberi syafaat.
beruntung. Allah yang gariskan keberuntungan. Dan mudah-mudahan kita yang menyolatakan tadi juga dapat syafaat. Amin, amin ya rabbal alamin. Nah itu tadi, sampai kita nih dijolimi orang, jaga tetap. Jangan biasakan, walaupun Nabi ngomong, doaul mazlum mustajab. Doa orang nang dijolim itu kabul. Tidak ada jarak antara dia dengan Allah. Walau minal kafir, sekalipun yang minta itu orangnya kafir, Allah kabulkan. Nah ini hebatnya orang nang dijolim, tapi tetap jaga. Dan kita kawat. Inilah akhlaknya orang saleh. Seumur hidup kita kada pernah melaknat iblis, kita kada berdosa. Ayo, iblis nyata sudah musuhnya Allah. Kada pernah kita bilang iblis laknatullah, kada pernah. Allah kada apa-apa ya Allah. Kada apa-apa. Apalagi orangnya nih bagus-bagus saja kita sumpah kita. Ya Allah, laknat atasnya ya Allah. Bah, jangan ya. Kita doakan yang bagus-bagus saja. Maling mengambil ayam kita, mudahan dibeli kakannya tuh itu aja. Jangan nang mudahan muak darah mati tebirangkang 70 turunan. Oh, ini aja belum kawin lagi malingnya. Ini hebatnya Islam, menaungi orang-orang yang berdosa, yang bersalah. Kita disuruh mendoakan yang baik-baik. Dan itu telah dilakukan oleh Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan dilakukan juga oleh pengikut-pengikutnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah takutnya karena kalau kita mendoakan tadi jar sidin, Nabi suah bersabda, kita dicumtan orang atau dijolimi orang, kita angkat tangan lalu berdoa, doa kita labeh pada balasannya. Akhirnya harusnya balas 1-1, kita balas dengan 10, kan 9 kita tuh hutang dituntutnya karena 9 itu di mana? Di akhirat. Jadi jangan sampai membiasakan bungol tambuk bangsat kurang ajar hantu tambuno kada baakal. Kan panjang mana surahnya. Dahan nyawa mati tebirangkang muak darah. Nah, atau dahan nyawa mati itu susum balit. Tahu tuh nyawa rasis itu gugur mulai pucuk langit sampai ke bawah bumi. Doa nih nang kada-kada aja. Doa nang baik-baik kita. Doa nang baik-baik kita. Tapi berat memang. Nah, supaya mulut ini bisa seperti itu, tentunya hati dululah yang diurus agar beisi nang baik-baik. Supaya hati ini beisi nang baik-baik, pandanglah yang baik-baik. Biasakan miti nang bagusnya aja, nang bagusnya tuh nang apa cari, ada aja pasti ada. Mau banget. Hirang aja pengurangnya, lutung mana. Kalau ukuran kulit, ini tuh pampe hirangnya lebih hirang dari haram. Saking hirangnya, ya apa ya hilang pada harangnya. Tapi kadang-kadang bilanya senyum giginya lebih putih daripada yang lain. Jadi jar kita, putih giginya. Nah, jangan titihi hirangnya itu. Biasakan mitihin yang baik-baik saja. Kalau mitihin yang kada bagus juga hati kita.
Jadi pang innallaha jamil yuhibbul jamal. Ada tuh di awak orang tuh nang bagus-bagus. Kalau mungkin mengada, walaupun kita sama tahu manusia ada kekurangan, tapi juga ada juga kelebihan nang dijulung Tuhan, bah. Orangnya buta huruf, kada bisa menulis, kada bisa membaca, tapi peingatan. Nah ada kalau kelebihannya tuh. Ada nih pender kayak ini nantinya tuh bungas pangnya. Putih-putih pangnya tapi engken. Nah berbalikannya nih tuh nah kada nyaman didengar. Kan ada kada nang bagusnya tuh nah. Lalu hati tuh ketujuh miti nang kada bagus. Inya tuh mun tinggi awak tinggi aja pangnya. Munnya putih-putih aja, mun bungas saja. Wah, kolera aja. Mun potongan awak ideal. Tapi nyo aja kurus karing. Nah kan kada nyaman didengar nih menyambat nang kurus karing itu nah. Kurang balik ini tapi pang toinya bisa kelebihan. Nah jadi kelebihan di ujung disambat, jangan kejahatan nang di ujung disambat. Mudahan ini sebenarnya kada mudah kada, tapi mudahan Allah menolong. Pasti ada kelebihan orang tuh, pasti ada. Datang di mana kada ada manusia pasti ada kelebihannya. Seandainya nur orang beriman yang imannya ada di awaknya, kada pernah orang itu menggawi ibadah seumur hidup, kada pernah menggawi taat seumur hidup, dibukakan Tuhan nurnya itu iman saja, niscaya pajah matahari. Artinya ini orang ini kada suah beribadat ya Allah, sembahyang kada, berzakat kada, berhaji kada, kada suah macam-macam tadi bang. Tapi beriman orangnya, iman ini nah jakannya dibukakan Tuhan nurnya itu kalah matahari. Artinya kita amun teitihin nang itu lalu kada menyambat saja Pak. Lalu kada nang bapander kada bagus saja. Bapander nang bagus saja. Nah. Dahan. Ini yang dimaksud tadi, yaitu kita pelihara akan lidah kita ini daripada berdoa nang kada-kada. Supaya berdoa itu nang bagus-bagus saja. Nah, dibiasakan aja dibiasakan. Jadi tengah malam bangun misalnya bahwa sembahyang apa dulu? Wudu dulu, batu sembahyang sunat wudu, batu sembahyang taubat, batu sembahyang hajat. Ya Allah. Misalnya tuh. Nah, sujud terakhir itu muntahan lawas sampai sejam silahkan. Muntahan. Kalau bang kada tahan misalnya sejam timur raum bangkitnya nih atau teguring. Saking nyamannya sujud kamar basi. Maka anu pulang sajadah ini batilam. Mata sudah mengantuk. Subhanallah. Uma nang bini melihat laki, masya Allah. Sejam sujud hebat pana lakiku. Jar siapa? Genang bini. Kada lawas. Artinya teguring. Mengaruh. Namun kada tahan seadanya ya dan kada tahan. Kalau kawato dikukurupi lampu atau bepajah muntahan pun kada tahan, jangan Allahu Akbar timur kobinak hadap. Nah, baik-baiknya ya Allah jadikan ulun wali, jadikan keluarga ulun wali berkat itu je doa. Munnya kabul lah semalamannya dari umur hidup nih. Tiap malam berdoa terus kabul sebuting aja. Iya maksudnya. Cuma dahanu kita ini terpancing lawan keadaan. Mbah dijahati orang tuh lalu aja mencari doa saib. Lalu aja tak. Mana doa saib? Doa saib tuh nang bila dibacakan toh kematian orang. Ngaran gin doa pedang alahan pada samurai. Adapun wali-wali
yang apabila mulut mereka sudah berdoa nang kada-kada, itu bukan karena kehendak mereka lagi, itu izin sudah daripada Allah dan Rasulullah. Abdullah bin Alawi Al-Haddad dan wali-wali yang lainnya, mereka kala dimusuhi, disakiti, ada izin dari Allah dan Rasul karena Rasul maras mengambil hati zuriat dan kekasih-kekasihnya disakiti. Ya nang wa man khazalna wa harabna asa loh baliyah yusib aqnu khalal. Barang siapa memusuhi kami, menghina, merendahkan derajat kami, mereka dapat bala katulahan, yusib aqlu khalal, gilaan. Ditanya oleh nang murid, wahai Habib, kenapa pian bilang begitu? Udah, beliau mudah jawab, peluru sudah keluar daripada pistol, kada kawat dibulik-bulik akan. Mereka izin, mereka nggak nafsu, itu levelnya mereka. Ada kita nih level kada bisi. Rabbi la tadhar 'alal ardi minal kafirin dayyara. Nabi Nuh, Tuhan, jangan ada lagi orang kafir Tuhan di muka bumi ini. Innaka intadharhum, kalau ada lagi orang kafir di muka bumi ini, mereka akan menyesatkan umat dan hamba-hamba. Nah, no, itu bukannya level kita. Mun kita bener itu nafsu. Mun Nabi Nuh ada izin. Rabbi la tadhar 'alal ardi minal kafirin dayyara innaka in tadharhum yudillu 'ibadak wala yalidu illa fajjaran kafara. Nabi Nuh udah keluar peluru, nggak bisa dibulik-bulikan lagi. Kelakuan umat dah jua ya Allah, liwar jua, dibawahi mololo. Imbah itu dipadahi dengan lemah lembut, bilang hapus. Menghina benar lawan Nabi Nuh. Akhirnya ujar Tuhan, wasna'il fulka bi'ayunina. Nuh, olah kapal di atas gunung. Diulu-ulunya pulang. Hampir kah jadi tuan guru ininya. Bolah kapal pulang ngawe ini. Jadi tukang nggak pulangnya. Nabi Nuh diulu-ulunya. Tuntung kapal diherainya pulang. Kapal Nabi Nuh hapuslah, ada kegampangan. Tapi sakampungan nang mehera ini tuh nah getalan penyakit beta tambah ke situ kemari sudah kada denang ampihnya, ada sih kong taberusuk tercabur tak kapal Nabi Nuh tadi mbahnya memusuk ampih ke muang kelimparan lo bahabarai nelpon SMS nih tahun kekawanan anu obatnya anu tahi kita di dalam kapal iya nang berabut habis jadi inya nang meherai inya juga nang melap ketulahan sampai anak beliau sendiri Kanaan tidak mau beriman sama abahnya. Betapa besar ujian Nabi Nuh alaihi salatu wassalam
hingga beliau digolongkan ulul azmi. Hidup kadada ujian itu kada rami. Maksudnya orang yang gonol imannya akan diuji. Semakin gonol semakin diuji. Semakin diuji semakin begonol imannya orang itu. Alam ya'ni lilladzina amanu ahasiban nas an yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Pasti ada ujian. Begonol-begonol ujian, begonol juga. Insyaallah nanang kawa menahani padahal di atas segalanya ujiannya, musibahnya, masalahnya. Siapa dia? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kada kegampangan. Orang kafir itu nangaran madahkan Nabi dukun santet tuh bilang hari-hari. Nang menyumpahi Nabi siang malam. Mulut beliau enggak pernah berubah. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Marina wujud beliau ngarannya Abdul Uzza yang digelar Abu Lahab. Jangan nurutilah. Gue enak batasmiyah ngaran anaknya. Mentang-mentang di Quran mencari Abu Lahab, maka bin Muhammad tak ulang. Bagus lalu ngaran. Marina wujud nang menunjuk lawan Rasulullah, menghina mahapak lawan kamanakan wujud kada orang lain. Beliau kada pernah membalas sedikit. Allah, hati beliau lapang dan luas. Allah yang membalas. Tabbat yada Abi. Diusir dari Mekah, kenapa? Tabah dan bersyukur kepada Allah. Enggak ahli Madinah, tala'al badru. Kejamnya Marina, jahatnya Marina. Abu Lahab itu terkenal sudah di dalam Al-Quran. Bilanya orang tuh taraweh, tolah bila tabat sudah tuh, anu tuh penghabisan taraweh sudah tuh. Tabat yada Abi Lahabin wa tab. Ya dah tak, anu 20 tuh rakaat sudah tak. Jelas dalam Al-Quran, tapi tiap malam senayan kada diajak oleh Allah. Kada diajak. Karena sidin kehimungan lahirnya Rasulullah. Itu aja. Abbas ding sanak Abu Lahab ding sanak juga oleh abah Nabi. Paman oleh Rasulullah. Mimpi bertamu Abu Lahab sawat berpender kayak penyo dikubur pukul di orang basah pukul di orang. Kenapa? Ya tahu ya sudah unda kafir. Cuma untung gonol. Unda bila malam senayan kada diajak keluar dari jiri-jiri unda, air nang unda minum situ unda benyaman-nyaman. Kenapa hap? Nyebeding sanakan aja nih. Ini nambah kesah orang Banjar lah. Kenapa hap? Jadi sampai nyoni malam senayan kada diajak. Itu pang untungnya unda waktu tuh nah Muhammad kemanakan kita lahir ada kalau lebih si budak bebinian Suwaibatul Aslamiyah inya jua nang bahabar lon unda. Wahai tuan, pian dapat kemanakan laki-laki jadi penerus kena kisah nih bangsa Quraisy. Himung unda, dasar himung unda waktu itu jar Abu Lahab. Himung banar, saking himungnya unda merdekakan Suwaibah nang mahabari ini. Unda suruh menyusui lon kemanakan unda tuh. Manakan kita nih tuh. Mbak tupang nah itu pang. Unda himung tuh nah, gembira unda hatan lahir kemanakan itu nah. Itu sekalinya tahu kada hap. Hebat jar Abbas. Yaitu basai. Nah, pada hakan aja lawan umat Muhammad
Jadi bila bulan Maulid tuh gembira-gembira, jaka sambungan ke sahulun nih. Abu Lahab yang gembira dengan kelahiran Nabi Muhammad tiap malam Senin, karena memang malam Senin itu lahirnya beliau. Ada diajab. Nah, kita nih bilang malam Minggu besair, malam Minggu kehimungan jadi umat Nabi Muhammad. Karena malam Senayan ada pulang, malam Selasa ada pulang. Tiap malam kehimungan jadi umat Nabi Muhammad, kehimungan jadi umat Nabi Muhammad. Udah insya Allah surga bighairi hisab. Abu Lahab, nah Abu Lahab kafir. Ya kan? وَمَنْ فِي الْجَحِيمِ لَقَدْ خُفِّفَ. Orang yang sudah nyata di neraka, qad khuffifa, diringankan azabnya. لِفَرْحَتِهِ مَوْلِدَ الْمُصْطَفَى. Karena gembira maulidnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa dia? Abu Lahab. Fakaifa biman dinuhu qad wafa. Bagaimana lagi kalau orang itu kada kafir, Islam, gembira dengan kelahirannya Rasulullah. Wala syakkaan, kadada keraguan, kadada lagi kebimbangan bahwa dia min ahlil jannah. Jadi untung kita bulan Maulid ini pokoknya bila orang mau undang datang nanti saya tuntung bulik biar kada makanan kada apa-apa. Nang nyata kita himong nih bulan lahirnya Nabi kita. Jadi kehimungan lahir Nabi Muhammad himong, batu seorang umat Nabi Muhammad himong. Orang hendak jadi umat sidin, kita kada hendak tapi diulah jadi umat sidin. Mengapa lagi? Jangan lagi sedih. Buat apa susah, buat apa susah, susah itu tiada gunanya. Jangan boleh begitar nek. Siu ragung umpannya lalak. Tahu sambungannya apa? Hah? Kalau sudah anta syamsun anta qamarun, kau adalah seperti matahari, kau adalah seperti bulan purnama, bahkan lebih dari matahari, karena matahari dijadikan karena engkau, bulan purnama pun dijadikan karena engkau. Tanpa engkau matahari enggak bersinar, tanpa engkau bulan enggak akan bersinar. Anta syamsun anta badrun. Allahumma salli wa sallim wa barik. Nah mudah-mudahan muntong nih jadi ketujuhnya bermaulid. Ini bakait aja nih bakait. Bila ada pina orang si anu mudahan selamatan aja. Nah itu aja. Mudahan bagus aja. Guru ulun ni anak ulun guru ini ngarannya Muhammad anu Abduh, bagus saja ke guru ngaran ini. Nah ngaran ini artinya lain bagus. Lain kalau bagus tuh adalah Hasan, karena Hasan itu bagus. Kalau Muhammad kada bagus. Muhammad tuh orang dipuji. Apa itu guru? Kada bisa menghadapi. Kan kalau Muhammad tuh artinya bagus lah. Kada Muhammad tuh orang dipuji. Kalau bagus tuh Hasan. Iya kan? Guru doakan bini ulun guru ay mudahan amin gitu lagi. Guru ulun
bini ulun tu rajinan guru pokoknya bilangnya nya isukan tuh pasti bawa baso betetapas beberasi rumah cuma ketujuan cuntan duit ulun. Nah kada bagus jangan lah doakan aja mudahan bagus kayak itu aja aneh kada ujungnya tah ya tuh kungol bana guru aja nah ucap kungol lah pula. Maka bapak ada pelanggan tahu kalau bini ulun guru kada tahu nani gambarnya na guru pulang bilang hapus menghina akan bini. Kena datang pulang aki ulun tu guru ini tapi ya Allah engken mana ulun aja guru ya Allah baju ni na mulai kawin sampai 5 tahun ini pam bajunya nah hapus itu menyangit di hadapan guru orang menyangit itu di hadapan laki sama sekali. Kada bagus tuh disambat nang bagus saja sudah yang Allah nang baik-baik aja sudah menyambat nang kada bagus ya kakak itu juga cuma doa senjata orang beriman. Jadi sembahyang hajat berdoa atau bangun tengah malam berdoa, awal turun hujan musim kemarau panjang hujan ari berdoa, melihat Baitullah berdoa, melihat Rasulullah makam Rasulullah berdoa, hatam tawaf berdoa, hatam di majelis berdoa, hatam hati himung berdoa, tapi doa nambah bagus. Hatam disambati orang, sini nyambati, sini mahapak, sini bunguli, sini menipu, berdoa di senjata. Doanya kalau sangali ikam tampulu doa ikam kabul. Ya Allah, jadikan ulun orang nang bila berdoa pian kabulakan. Nah minta itu aja. Ikam nyamannya nak ke depannya. Kunjuran. Ikam mana minta sugih julung Tuhan. Ikam anak minta alim julung Tuhan. Bila ada orang mahapak menghina, membunguli, menyakiti kita, biarin. Ini tempulu, tahulah tempulu. Kesempatan. Bangun tengah malam rumah sakitnya, hati bilang hapus, ini membunguli, ini gua bilang hapus tadi bang. Angkat tangan sembahyang, ya Allah, ulun minta jar Nabi pian, orang dijolim doanya kabul. Sekarang ulun minta, sebuting aja Tuhan yang kada labeh. Bila ulun meminta beri. Karena Habib Saleh Tanggul ketika datang Nabi Khidir waktu sidin di beranda rumah duduk datang tak pengemis datang. Assalamualaikum salam minta duit itu aja ke bahasa Banjarnya berapa selawi rupiah selawi maka duit tangan maka di parlo duitnya memang sudah mbah tu napa makasih napian anak minta apa ulun paham sudah mungkin ini sudah udah minta nah sugih kada berusaha alim kada belajar dan bila berdoa kabul. Nang sebuting terakhir nih nang ngaratna. Sugih kada berusaha. Alim kada belajar. Bila berdoa kabul. Jadi apa lagi nang dipinta? Ya Allah motor datang. Hanya bila berdoa kabul. Hingga terkenal Habib Saleh Tanggul doanya mustajab lebih cepat dari kilat menyambar. Karena pernah ditawari oleh Nabi Khidir. Orang tuh tamu kada sing rantian datang ke rumah tukang becai yang di depan rumah beliau jadi saksi. Dia semua tamu-tamu yang datang makan. Datang makan. Jar tukang becak bebila khadam sidin tu nukar ke pasar. Iwak, makanan, kada tak lihat nukar. Tapi tiap-tiap tamu datang makan. Ini pang sugih ada berusaha ya kayak ini nek.
tukang beca. Datang di mana kawa memakani? Kada terlihat ke pasar, kada terlihat batu tukar. Kawa makani orang. Saruan habis bensin, singgah di siden. Itu Cibuk Banyu, pinggir jalan. Buat keteng nyawa. Buat keteng motor. Hidup. Jana sampai Mataram kan siden. Bulik siden ke rumah, mati motor. Sebab pikir lagi bisa-bisa. Ada orang datang, Beb, Bon, Lon minta wapak supaya berusaha lancar. Nah, kutik, jimat. Beb, datang pulang seko. Ulun alawas kawin tapi belum beranakan, minta pang amalan supaya bini ulun betianan. Nah, datang. Diwapak sidin kertas, julong sidin. Lu ada hajat bebay, ini mudahan kabul, minta pengwapak nih jimat. Nah, rupanya nang bertiga nih pepatuhan. Nang bininya kata pernah betianan. Nang berusaha tadi betakun sugih. Nang hajatnya tadi berurusan tadi kabul. Rupanya berpikir bertiga nih, apa gerang nang ditulis Habib nih apa? Yang ditulis di kertas ini apa? Bimbai buti tiga membuka. Sebutingnya tulisannya mudahan selamat. Itu aja tulisannya. Maka beti tiga sama. Nang menulisnya siapa? Nang menulisnya ini nang doanya lebih cepat dari kilat menyambar. Bayangkan di Jakarta, di Surabaya, mereka bila ada acara-acara hall atau acara-acara kegiatan, padahal transportasi, kata kita lihat, kawannya berkumpulan hubungannya tuh semua. Ibn Salim, Jindan, ya kah? Saleh Tanggul, Bib Ali Kuitang, kumpul jago-jago bertaan. Maka tawaduk bertaan, sikong merendah. Sikong situ aja nih, di situ aja. Ya ninjak orang bahari itulah suruh baca doa setengah jam itu tunjulannya aja dulu. Bukan kada bisa baca doa, ada jenang lain, enggak kada bisa. Itu bang berikit di hati mereka, ada jenang lain, enggak kada bisa. Nah, sampai tuan rumah nih bingung, untung sabar. Ini betul tunjulan gak berdoa kah? Bergampangan. Kalau udah habis Saleh Tanggul yang doa, udah ada kegampangan. Yang wali-wali di Indonesia nih ya Allah. Apa amalan mereka? Mereka selalu mendoakan yang baik-baik buat orang lain. Mulut mereka kada pernah mendoakan yang kada lawan orang lain. Itu jadi diberi makom hebat lebih Allah. Padahal nih orang ya Allah. Sahib makam luar Batang. Karamat luar Batang nih, umur 24 tahun lah. Kada Tuhan lah. Majelis beliau itu suatu hari didatangi oleh beberapa orang. Beliau ngomong, siapa yang hadir hari ini tidak akan dimakan oleh api neraka. Ngomong beliau. Entah gimana. Ini pulang orang yang hadir di majelisnya beliau. Pulang. Karena waktu itu dia beli daging di pasar. Dia sempatkan hadir di majelisnya Habib. Terus pulang. Habis pulang dia masak itu daging. 2 jam, 3 jam. Gak pernah mau masak-masak. Bingung dia. Kajian taguh apa nih daging? Setelah beberapa jam berlalu dia ingat. Oh, astagfirullah. Tadi di majelis Habib bilang, siapa yang hadir majelis ini, maka yang hadir diharamkan. Itu yang hadir dimakan api neraka.
Api neraka aja kan wani menjilat, apalagi api dunia. Ujarnya, Masya Allah, bujur suara Habib. Daging yang dibawanya di acara selamat. Ayo, kita nih bebungulan jualan wali-wali gak percaya. Wali lah nih tuh jenang sama jalan kita behera bakame. Nah, memangnya wali itu kan boleh behera? Wali itu kan boleh bakame kah? Wali nangapan itu jar bisa juga jar anu rumah mewah harta banyak wali. Memangnya wali harus miskin? Rumah reot sedikit lagi kajuramba ke sungai rumah. Ada harus juga. Muntung lah dasar ketujuh penyambatan wali lah gitu jar. Wali lah gitu. Wali napan itu jar. Wali mau. Wah, kita kayak ini sudah bertahan baik-baik titik habis aja kita bang mudahan diampuni Tuhan dosa itu nang lain nih baik-baik habis ini baik titik maka itu buruk lakon baik apa ya mudahan bagus. Orang wali-wali lewat di padang maksiat rame dia orang kerjakan maksiat, waduh ketawa gembira olerah ngaran orang menggawi dosa, ketawa gembira lewat nih wali. Apa ucapan wali? Allahumma kama farrahtahum fid dunya fafarrihhum fil akhirah. Ya Allah, sebagaimana kau gembirakan mereka sekarang ini di dunia, gembirakan juga kena di negeri akhirat. Akhirnya doa wali kabul, taubat semua mereka. Ada kita sakubungol banan nenek dasar meruntuh kampung bangsa hantu kurang ajar utak tambunau. Anu muntung kita ini dasar kada betata, kada sakulah, pendidikan kada tinggi. SD bener aja sakulah selawar dalam. Ada orang SMP selawar menengah pinggang. Apalagi SMA sakulah menengah selawar menengah atas. Jojon. Ada kita SD selawar dalam aja becawat. Jadi kan tapi tinggi pendidikan. Nah mudah-mudahan Tuhan membimbing mengarahkan kita. Nah itu aja dulu yang disampaikan. Mudah-mudahan doakan mulut. Mudahan menjaga mulut dan mendoakan yang baik-baik. Begitu juga pian-pian seberataan. Terutama kita lawan anak, kita lawan bini. Doa yang baik-baik. Begitu juga doa dengan orang-orang lain. Amin ya rabbal alamin. Diumumkan ada undangan di hari esok, yaitu di Gambut, acara haul almarhum Kiai Haji Ahmad Bakri, acara 8.30 pagi sampai selesai di Kubah atau di pesantren almarhum Kiai Haji Ahmad Bakri esok pagi. أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله